Telepon mi Nassa. Halo. Dari kiballas nakke kabattuara kan anjo tua ki lokasia ka. Ka lapangang anjo katte kisurukkuru. Kamontong sala, ka teai anjo lapanganga, iringanna. Iantu nuca'di-ca'di sikidi anjo. Kaca'di duduji punna anjo ringang mae, ka battumi kutoa. Iya, ca'di, nampa anjo bos karawa eroki luaraka. Ati kamma takkala timboro mako mae. Ca'di mako pacingengko. Oh, dia polo kasih taberuji. Iya, mae mako kutanyako, karako. Oke. Iya, belo kasih beruna dia. Memang jujur. Assalamualaikum, Bang Haji. Waalaikumsalam. Berkorak kan untuk lokasi. Dari apa? Apa? Kiballas nakke. Tana kira ya, kenapa? Injo mi wara ji kana yang kira tuh mau kurung kurung injo kurang. Oh. Kare yang mana kita jalan kok? Mana kita 30 tuh? Iya, Pak. Anu, kaluru, kaluru, nah. Kaluru keji. Tahu, jangan lupa nih, Pak. Oh, iya, Pak. Wajib aja dulu. Iya. Coba lu kasih tanda ji. Oh, ya, lagi jual kok. Tiga barang rum. Nih, pasar Pattalasan, toh? Iya. Toh? Terus ke timur. Ilalang ini Polsek Mangulabeng ji. Nah, ini di pos puskesmas Mangulabeng, iya, toh? Iya. Ini di lapangan, toh? Iya, lapangan ji. Terus ke poeng timur. Sebelum dari rumah gaya ji? Itu ada terus ke poeng. Terus ke poeng, toh? Iya, terus ke. Iya. Ka tena mo anu injo, injo, tena mo ka sanging pangempang injo, injo. Tena masukku ngalle ko jalur anrinni, apa ta'le ko mae. Pada tara keke ni lokasi aja. Bukan takalar. Lah, kan tara keke takalar tong.